Pamiarsa, ring galah panguntat warsa 2021 lintang, Pemerintah Kabupaten Buleleng nglaksanayang mutasi utawi rotasi majeng 340 pejabat struktural miwah fungsional ring Pemkab Buleleng. Sane matetujon pinaka panyegaran ring instansi pemerintah. Bupati Buleleng Putu Agus Suradnyana ngarotasi nenem jabatan pimpinan tinggi, 20 jabatan administrator, miwah 314 jabatan fungsional keahlian saking penyetaraan jabatan. Rotasi ring pemerintahan rauhe mangkin sampun ketah kamargiang, sane matetujon anggen panyegaran ring makatah OPD sane wenten. Yadiastun sampun kamutasi wenten nem jabatan pimpinan tinggi pratama sane kantun kosong, sangkaning sampun ngranjing masa pensiun. Kawentenan nem jabatan sane kosong inucap luire Dinas Kebudayaan, Dinas Tenaga Kerja, Kesbangpol, Satpol PP, Bappeda, miwah Balitbang. Bupati Suradnyana ngawaderang majeng kawentenan nem jabatan pimpinan tinggi pratama ring Buleleng sane kosong punika antuk salanturnyane pacang kalaksanayang asesmen ring bulan Januari. Ya, setelah ini kan asesmen, ini kan proses ya. Setelah ini asesmen ya, jadi harapan saya Januari asesmen, harapan saya Februari udah ada pelantikan pejabat yang kosong. Ya, kalau Disnaker itu karena udah selamat, nggak boleh lebih dari 5 tahun udah harus pindah. Itu aja, nggak ada yang krusial. Kenapa Pak Gunawan balik lagi ke Perhubungan? Memang passionnya di sana. Saya diskusi sama dia, passionnya di sana. Perhubungan, maaf ya, saya harapkan hidup kayak dulu lagi. Komang Yuda, Bali TV.